Ladit boti, tye man ma kilwongo kwa ni months of the year, January, February gi. Angeyo ni en bene leb acwali nongo tye ci ka ikony acwali me lubo lobo aluto kong ka onge kit ma gin romo lwongo dwe i acwali kwede en eno. An apwoyo matek tutwal. Acholi gingeyo con nongo cawa peke. Acholi gingeyo kare, acholi gingeyo cawa ki jami mapol. Labolle ma peya acito en eno, ka ineno cawa, acholi gingeyo cawa ki i koko pa lee mogo, koko pa winyi, onyo kineno ki lanyut mogo wan ongeyo ni gin ma kilwongo ni lacere tye. Iromo neno pien lacere bene tye ki dul mukene ma kilwongo ni lye, lye tye ni oo kwene, aba woo oo kwene, latwok oo kwene, yago oo kwene. Kit ma kingeyo kwede ki lacere mukene ma ka inen latwok dong oo kaka moni nongo kingeyo ni cawa dong oo ene piny dong cok ru. Ento jami kare dwong i acholi. Lacere bene dok an dong atamo ni en latwok gin ki moni moni keni. Mukene tye, mukene tye. Myero nong wanong nino mo watit dok lok pa lacere. Walok iye matut. Ci ikele ka wacone ni i ada Kare bene ducu acholi gingeyo ki jami mapol. Ka inen kit wit lum moni nen i kare moni, winyi moni gwok bino cok i paco kare moni onyo kit a winyi kok kwede, winyi mukene pe kok ata, winyi mukene kok ka ce inen piny rac, winyi mukene kok ka inen kot tye. Nen wai kare ineno dong kirok irok dong kok-ki ba, piny dong alokaloka dong tye abedo tye. Dong i ada. Dwe ma iwinyo acholi giwaco ni kwa dwe me acel, dwe me aryo o wa i apararyo onongo nyinge tye. En aye bene kelo kit ma acholi gwok tiyo ki ticgi kele mo iwaco ni activities. Eh? Waco ni kare ma kiteni en aye kare me dwar, kare me keto kodi ngom, ah, kare, kare me tuku ki tic ma papapat. Oweko ka ineno dwe me acel Acholi gilwongo ni orara matidi, dwe me aryo orara madit. Dwe eno-nu en aye dwe ma inongo ni piny ocito ci ocito otwo. Piny otwo ma kadi ka mac ka icwinyo mac wa kom ngom kikome romo wango macol. Kadi yo ma dong dit calo ngo inongo ni leb mac okato woko loka. En ma iwinyo ni mac-ci dong lyet calo mac orara-ni. Orara-ni obedo dwerre nyo dwe ma nongo piny otwo. Ineno? Ma nyuto ni orara-ni kara obedo nying mac nongo aye. Nying, nying, nying dwe. Eh, ento kit Eh, wa. ilwongo iwaco ni mac orara-ni, iwaco ni mac ma lyel i kare me orara. Okay, Eh, okay, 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 eh, okay. orara en aye dwe acel ki dwe me aryo ma nongo piny otwo. Oniang maber. Ah, ki dong dwe me adek, dwe me adek kilwongo ni omuk. Omuk. Eh, eh, kilwongo ni nya omuk. Ineno wai? Dwe me adek meno nya omuk ma inongo ni dong koni eh, alokaloka dong cito kabedo ma tye. Ah, dwe me angwen kilwongo ni omuk madit. Ineno? Eh. Omuk madit. Eh, mano ka Koni wabinongo kare bene wabiloko, pien jami-ni bene woto ki alokaloka me kot, ci wabiloko bene kwani kot ma Acholi gingeyo. Ee, meno bene ducu tye. Acholi ngeyo kot ma keni keni. Aa, cito dong, pien kot bene kelo alokaloka. Aa, cito i dwe me abic ma kilwongo ni okwang. Okwang. Kit ineno i kare-ni wan dong watye ka cito ka donyo iye-ni, i kare ma nongo dong piny onyem ature yat yen weng nongo dong oturu piny otudeko agabagi weng nongo otudeko piny onyem en ma ka iwinyo omege macon nyo ludito macon giwaco ni ka odonyo i ot onongo jami dong opwodeko kany kuca. Iwinyo wai ni otine dong okwang ata kiti pingo? Pien onongo jami opwodde Eh, ata. opwodde dong. Eh, jami otudde ka kenyo. En tye ka lok ki nying dwe ni okwang. Ni kwangala. Eh, oa pa- Okwang eh, mere. okwang nongo gin ma ngo? Onyem. Eh. Kare ma nongo onyo gin ma nongo opwodde ata, onyo onyem. En aye dwe nongo kilwongo ni okwang. Kare ma nongo dong piny dong onyem ni yik. Ah, dwe me abicel kilwongo ni odunge. Odunge acwili ngeyo. I yo marac matek, kwo matek ma nongo cam otumo ki ngo? Ki i dero. Bene nongo peya ocek ki poto. Nongo me poto pudi, pud tye ka yobbe ayoba. Bene, Ineno? bene fruits nongo peke. Eh, fruit nongo peke. Aime pe. Peke. Ma i dye lum-mi bene nongo nongone tek. Ma inongo ni ca okene jami ma kingwedo me acama ka nga gini, kare biromo bene wa biloko kwani kec. Ki wit jami ma cwele gicamo i kare me kec. In yub i owero mo na abongo wang dako. Abongo wang dako gipol. Ci inongo ni odunge en aye kare ma nongo cam dong odoko nok nyo jo mukene dong ngo peke ki cam i dero ma inongo kwo dong bedo matek ma kare me odunge dano dong winyo pany ma kok tek pien gino mo ma kiodo calo bel kwon ka nga gini ka dong in iodo i kare onongo gangi tek ineno wai ci oweko dwe me abicel kilwongo ni odunge dwe me abiro kilwongo ni oling akino oling akino en aye kare macon gin ma wan wangeyo nyo kilwongo ni coron eni peke dano gikonye i wi cer ata. I nge gang nyo i olet ma in inongo ni i kare me odunge in inongo nongo kadi wa co ka dano keken nongo kite tye atata ento i kare me nongo i kare dwe me abiro nongo cam manyen nyo cam manyen dong ocako donyo calo kalagi nongo dong ocek. Ineno wai? Pien i kare macon, kot poto oko con dwe me adek dano keto ngo? Keto, keto, keto kodi oko i ngom. Kare ma dong o i kare pa oling akino, dano dong ka inen dano cito konye, nongo kin co ka dano dong orubbe. Kala bene nongo dong papat. Kine dong olingo olingo. Eh, kilwongo ni oling akino. Ineno? Dwe me aboro kilwongo ni maruk. Maruk en aye kare ma inongo ni dano gin ma kilwongo ni obwol ma karene obwol oruka polle twi i dwe me aboro tum dwe me abiro dwe me aboro ki kenyo dwe me aboro kilwongo ni maruk dwe me abongwen kilwongo ni otikok otikok ineno. Dwe me abongwen eni-ni in inongo ni kare ma dong koni dano dong cito i cwiny kare me coko cam me kelo gang. Ineno wa, en oti kok. Dwe me apar kilwongo ni kibar. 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 Dwe me apar acel kilwongo ni elubai. Pingo dwe me apar kilwongo ni kibar? Kibar. In ingeyo kit me Acholi, kare ma nongo dong dano tye ka a ma katone i guti me coko cam ki dong me cito donyo i kare mukene. Pien ingeyo kare ducu tye ki tic ma Acholi gitiyo. Tye bene obwol moni kilwongo ni obwol obar ma kiputo mere ki i wi ngom ata pe twi ki i kom ngo? Ki i kom biye. Ineno, kare enonu bene nongo ni dano cito codo, jo mukene gicamo. Ineno wai? Dong i dwe me aparacel kilwongo ni Elubai. Elubai. Eh, Elubai acwele gukwanyo nying enonu ki bot jirani macalo langi. Ineno wai? Gukelo ki tyen lok ma inongo ni kare moni nongo gin mo otimme. Muweko kare en onongo kipo kwede. Dwe me apararyo kilwongo ni Dudui. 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 Dudui eni-ni in inongo ni jo ma koni dong gin cito ka yubo ka yubo kany ma gidwaro dwaro iye. Tye dwar moni ma kilwongo ni dwar larot rot lyek. Larot rot lyek. In inongo ni kare eno nongo lum madongo dong lum tye acito ka ngo ka teggi. Ci inongo ni ka in iyobo cerni mo maber, iroto cerni mo, ci icito ingo, idiyo lum nyo itongo tyen lum moko ci icito icwinyo oko. En ma dong piny cito ka two ma nongo lum pud cito ka wang awanga i orara-ni, nongo lum meno nongo tye ka lot. Ci ingeyo lum ka tye ka lot en ma pud bulo bulo-ni, ngwece lee ngweyo mabor. Inongo pol lee weng gibino kenyo. Ka kenyo nongo in iciko ciko iye. Eh? Kany ma in imako lee iye nongo tye ma ngat mo pe bino ka ngo ka ciko lee kenyo. Eh, in dong icito iroto arota. Ciko kwak Jo mukene mo. gikunyo bur. Nyo iciko bwogi-ni. Eh, Eh. jo mukene gikunyo bur. Bur eni in ikunyo ci ipero maber. Ki i tere kwica nongo oridde ci nongo dok ocito piny ma ka lee odonyo ni cup tyene pe gudo ngom en lyero alyera kenyo Nongo tero kare ee moko. nongo in dong idwogo dong inwoyo anwoya ineno ci oweko mano en aye kit ma Acholi gingeyo kwede ki dwe ki ka mano ki nyer Ber tutwal. kakare.